Ideuek-deuek lé gob ipeusai. Nyoe geuyue grak, jih neugrak. Singoh bék lé neujak keunoe, geumoe meuting keu aneuk. Ingatlah kepada mereka. Óh watée aneuk beungéh keu yah, saba aneuk meutuah, pakon gata beungéh keu ayah? Perbaiki kalau ada tutur kata yang salah daripada orang tua dengan bahasa sopan santun. Watée na mak hana geudeungoe permintaan geutanyoe, pelajari kenapa dia tidak terima. Mungkin hana beulanja. Mak neubloe saboh HP keu lôn. Ka minggu-minggu tapeugah hana geubloe, tapeuriksa, memang hana péng. Mak neubloe saboh Honda keu lôn, memang hana beulanja, kon han geubloe. Maka jangan marahi mereka. Peue sabab, ketika anak atau merupakan beungéh kepada droe mak, gohlom ikheun sapeue, Allah ka beungéh kepada aneuk nyan. Aneuk nyan ka beungéh lam até keu mak, ya Allah ka beungéh kepada aneuk. Allah sayang that kepada orang tua. Meunyoe hana tatoh ingat lé pakriban jasa baik mereka, bayangkan uroe nyoe kiban payah ureuëng syik. Lagée neubayangkan droeneuh uroe nyoe kiban hék neupeutimang aneuk, nyan keuh meunan mak droeneuh, yah droeneuh geupeutimang droeneuh. Meunan keuh mak lôn, yah lôn geupeutimang lôn, lagée lôn peutimang aneuk lôn bak uroe nyoe, supaya geutanyoe timoh kasih sayang nyang amat dalam kepada orang tua masing-masing. Ureuëng syik teungku meutuah weueh that keu aneuk. Óh geumita hareukat, meunyoe geubayangkan hana breueh rumoh, meudoa bak Allah, "Ya Allah, bék neukareue lé mata uroe. Bék lé neupeulop mata uroe, ya Allah, siarée breueh gohlom kuteumé keu aneuk lôn. Ya Allah, bék lé neukareue mata uroe, bajée barô keu aneuk lôn uroe raya gohlom na, ya Allah." Menangis mereka. Siapa sanggup balas jasa orang tua? Tidak ada. Maka dalam kamus Islam, hana istilah balas jasa kepada orang tua, tidak ada. Yang na dalam kamus Islam adalah pengabdian demi pengabdian. Berbuat baik kepada mereka, tidak ada balas jasa. Oh, tapeugah ilôn ék kubayeue keu ureuëng syik. Dek na neubayeue, watée lôn jak sikula uroe jéh habéh péng 500 rupiah sibuleuen. Tapi uroe nyoe lôn jok keu ureuëng syik 3 juta sibuleuen, belum terbalas. 3 miliar neujok sibuleuen, tidak terbalas. Sabab nyang geukheun balah beusabe teungku. Nyang kheun balah beusabe. Lagée tanyoe nonton bola, ka ipeulop sineuk keu Jerman. Ipeulop keu Spanyol sineuk, ikheun lé ureuëng, ka ibalah. Sineuk taho. Nyang ka ibalah. Tanyoe pernah taduek lam kandungan ureuëng syik 9 buleuen. Nyang geukheun balah, ureuëng syik duek lom lam kandungan tanyoe 9 buleuen. Impossible, tidak mungkin. Nyan hana mungkin. Itanyoe pernah geubri susu lé mak, ASI ibu kita minum 2 tahun, lebih kurang. 2 thon. Inoe teuka tuha ureuëng syik gendong, bri susu tanyoe 2 thon. Juga tidak mungkin. Maka hana balas jasa. Yang ada cuman pengabdian demi pengabdian. Ma ureuëng syik pernah wajéb lakée bayeue nyang ka geupeuhabéh keu aneuk? Hana. Nyan kewajiban orang tua. Mangkiban jih cara, hanya anak punya kewajiban mengabdi kepada mereka. Ureuëng syik hana wajéb lakée bayeue, tapi aneuk na kewajiban laén, yaitu kewajiban mengabdi kepada mereka. Paleng kureueng tutur kata beugét. Sebab Allah beungéh teungku ketika na aneuk nyang durhaka kepada ureuëng syik. Geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Ridha Rabbi fi ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima." Ridha Allah tergantung kepada keridhaan kedua ibu bapa, murkanya Allah tergantung kepada kemurkaan kedua ibu bapa. Nyang penting taingat. Kita bayangkan, teungku meutuah, watée lam kandungan kon 9 buleuen, kon mangat. Pokok jih ureuëng dudoe-dudoe hana mangat lé. Kon na geujak hana mangat. Sakét keu ié. Meurasakan geujak normal, tapi seulama na tanyoe dalam, ka meunoe geujak. Ikei keu ureuëng gadôh malée geubok, ka meunoe-meunoe geujak. Gadôh malée. Sakét keu ié, manoe beuo, bingkeng teuka. Demi aneuk, muka hu tiep uroe. Hana tajak taba jih. Watée meulahirkan geusambe nyawöng, kiban geusambe nyawöng, sang-sang meusigoe ngeulahé aneuk, sigoe nyawöng teubiet. Nyang keujeuet ureuëng inong teuingat-ingat nyan na hale ju keu malako. Hale, hale, hale. Walaupun lé nyan 3 minggu keu kalon. Nyang hale cukup bagah aku. Ya, demi anak. Saya, nyang geucok geutimang.